telecamera ma non la so accendere aspetta aspetta dai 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 oh ammaccatela tutto ancora ancora ammaccatela tutto se ci sta la benzina esce pure da qualche altra parte attenzione che ci sale sangue lasciatemi dai passate no no guarda dove cazzo sto scendo dal carter dal carter della cinghia guarda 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 mica c'è un cacciavite a croce dentro la cacciavite a croce ce l'aveva lui prima stai operando anche tu scusami i sostenitori li chiameremo ragazzi si si oh che rinco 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 che ci sei visto che rinco che rinco caso rinco e capite perchè il pesce era venuto a galla? si era finita l'acqua si era finita Gino rimettiamo il cuore